Karena ini namanya terong. Yo. Lako kana te ampa te, na la tabena-bena ni te turu koe. Iana de masa ti pakada-kada no kamero kami. Oh. Yang susi itu kini jalan manok mana, oh, bendo. Apa yang terjadi? Angkat jari, Bos. Salam dua jari. Jari emas. Salam dua jari. Kurang gaya. Kurang gaya. Boleh. Kurang gas. Sayang. Iya, oh, ada temannya di sana marah. Saya cemburu, nah. Plastik. Ba'tu sia Nenek Rizky, Simbuang Tongkonan Basse. Yo, opo pide? Kan uteppe na luka terona sendok kalau apa jonge? Dekon nari berarti. Bala kumali lako keluarga. Belanna tae'mo pengkarangan lo' dapo', minta tolong mipasule pisau. Lako mintu' rapu, udah. Tangnge, ta'paraka tamanasu. Denna manasu siamo. Pamanganna pandadi bolong ia te kamu tomatuangki tu mangka kisa'bu' sanga matatummi nina. Jadi, bagi pamatua tana tu jona karampoan tatongko. Tiangkaranna sia Mama Pina, ba'tu sia Nenek Rizky, do mai Simbuang tongkonan Basse, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako anak to mate. Karampoammi tongkon massura nasang, nakua to ma'rapu tallang, lo sanglampa rekke narande ma'ao tangkilesoan. Halo, halo. Woi. La kukua. Sangkaloan Tinting kita nene' diponene' to Sangkalapanda kita to dolo diponentenan panikuan. Payung ri Alu somba ri Agoa mangkau ri Bone mantasa ri Torajae. Makalima'na lako to tiumba ri padang mari ri litakna tondok masak karanganna, padang di Wamena, padang napelele to mambela, napiang-piang to randan langi'i. Pakapanna to tiumba padang di Rantepao, padang dipamanda' buntu rengnge'na dipabintin tondon saririnna to allo inina to kulla' piran para'. Pakapanna to tiumba padang di Buntao' losson padang di Tonglo, pa'palumbangan sangka' tungkasanganna. La kukua la langngan kupamatua induk la rekke kupabanu karurungan te mai katongkonan kamarintinanta lan te ma'allo totemo te kulla'ta pemarassan. Iamotu sangsiturusan sangtiangkaranna sia Nene' Dita, jong mai Paccarakan. Rampo metanda mali', tutun metanda kaworo lako Dita sola siulu'na. La umpatarru'ki katongkonanta, tama lantangna Dita sola siulu'na. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Aldo, jomai Tolikara Wamena, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako sia papa'na Elna. La umpatarru'ki katongkonanta ba'tu torro ma'dokkomo lan lantangna sia papa'na Elna. Katongkonan kamarintinanna sia papa'na Ripal, jomai Pasele Rantepao, rampo duka metanda mali' tutun kaboro' lako sia papa'na Elnat, torro marintin dukamo lan lantangna sia papa'na Elnat. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Tirsa, jomai Pasele Rantepao, rampo duka metanda kaboro' tutun lako sia Papa Elnat, torro ma'dokko dukamo lan lantangna sia papa'na Elnat. Katongkonan kamarintinanna sia papa'na Kaila, jomai Tolikara Wamena, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako sia ambe'na Elnat. Torro ma'dokko dukamo lan lantangna sia ambe'na Elnat. Katongkonan kamarintinanna sia mama'na Karina, jomai tongkonan To' Barana' Tonglo, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako sia papa'na Elnat. Torro ma'dokko dukamo lan lantangna sia papa'na Elnat. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Nobel, Ge'tengan Mengkendek, rampo metanda mali' tutun metanda kaboro' lako sia papa'na Rama, torro ma'dokko dukamo lan lantangna sia papa'na Rama. Na katongkonan kamarintinanna sia Nene' Nato, Kadundung Tonglo. Kutolepi katongkonan kamarintinanna sia nene'na Nato, Kadundung Tonglo Issong Kalua'. Rampo umpamanda' buntu rengnge'na rara makamban umpabintin tondon saririnna buku tang sipeaderan tutun ma'tangkian suru'. Torro ma'dokkomo lan lantang nomoro 14 sae lako lantang nomoro 16. Iamoto tu sangrara'ta nasa'bu' randan dipudukku pa'gantianan madatunta nako'bi' riti bulan inde lengko dara' dililaku. Nakua to ma'rapu tallang angganna to ma'kaponan ao'. Katongkonanni massola nasang langngan natimang ma'bulo sanglampa rekke narande ma'ampurang tang te seno. Nadako' mani ke dako' mangka te mangka, ke upu'i te mai katongkonanta, landa'i langngan pendaunanna te mai kamarintinanta, talumokkon lalanta lako bangung banuanta, podo renna riaki allo masakkena Puang Matua, nasalaganki kulla' marudendinna to tumampa rara'ta. La kutole mekatabe' rokko te tangngana tondok, nenne' mesiman rokko te lisunna pangaleon lako angganna to langngan siayo kalamba rekke sibarrung barana', ala makalima'na lako angganna to ma'rapu tallang, to ma'kaponan ao', to kombong kumarara kalangngan ma'lumbu kaluku. La kukua la rokkomo te dipotongkonan kada, la diomo te dipoumpuran pa'ulelean. Apa denni mali' kadangku tibaen denga' bisara lengko dara' dililaku. Pakapanna sala' sa'bumi mani inde randan dipudukku tiamba sulipakki mani inde lengko dara' dililaku. Anna langnganmo tang ma'kada ton, anna rekkemo tang ma'tundu maleso. Anna torro pagundunmo lan te tangngana tondok unnisung patande uaka'i lan te manik untarek. Pakapanna anna posa'di'mi patiran sangka'na inde to marassan dirande. Na tang pokendekmi burana padang, anna tang polangnganmi lumpa-lumpana pa'panaungan. La kukua, Te Puangnge! Puangnge! Puang. Kamumo Puang ambo-amboan, kamumo Puang bassi-bassian, kamumo Puang dierong korammi, kamumo Puang dibulintong sussareammi. Kamumo Puang ma'rinding mawa', kamumo Puang ma'kulambu doti langi'. Kamumo Puang rampan di lino, kamumo Puang mendemme' di kapadakanna matindo lan bontongmi Puang Yesu pa'gantiananni. Kamumo Puang mepatudo lalan dao te kuli'na padang kalua', kamumo Puang mepate'te kalambanan dao te una'na lipu sanda kasalle. Kamumo Puang la kupa'buangi to sanda randanna, la kupa'golakki to sanda birinna. Kumua denno upa'mi tontong metoe to lamman dao te kuli'na padang kalua', nenne' medeking to unnorong dao te una'na lipu sanda kasalle. Angki tontong masakke mairi' marudindin sola nasang lako te allo sia kulla' dirante dulangngan. Koe to tongkonne. To tongkonne. To tongkonne. Tuo-tuo male mati' passakketa sisolai. Salama' lako kita sola nasang, na Puang mora umpassakkeki'. La'bi lako to parengnge'. Iate doko sidende la dipalu lako to mangura. Jadi lako kita mintu' keluarga, mareke-reke komi. Moriki tandai tu to mangura, moi ari tu lampu muta. Jadi atu totemo padilelang. Tanya keluarga mana, sia kita mintu' tondok. Dena to mangura nasang kate. Tae' pada komite. Ya komite masare. Oh, ina komi keluarga te, lako te besi mudan pende limbong. Dero komi kala. Masuma lako la mapasule tama, lako. Ado 200. Susi te, siapa kata surat te. Weh, dado sule tama 200. 50. Pongenya sule duka tama na, duka itu to mangura, oh. Bobo 50 duka. Sule duka tama. Attong 200 ana tolu, mangka dado na tolu ni attong ana, manassa mungkin anu. Penguru 200. Penguru 200. Sule tama. Mama Alex, 200. Nda. Makase 200. Pengane lende kami apa? Ade 200. Inda pa. Poda ado 300 ana pepirani mo. Apa sih? Kumpul jadi 300. Pongan ratu. Melo makonto. Kadang-kadang itu 200. Pongorama 200. Ambai na susi te, na buda pande tapacelenuami dolo te. Yo, lempar ka. Nah, Kong Garsia 100. Pentallu meme Kong Garsia dolo te, buda pande. Woi, Papa Seni 200, sudah tama. Papa Seni 200, tama komika. Nedita 200. Yomar 200. Yomar. Senedita 200, Yomar 200. Pudita pa 200. 100 to Mamuju, sule duka tama. Do Pongemon. Seneno paduka 100, lepas sule duka ya tama, nah. Besar ke ko sing hiti lako kalpake. Noko si 100. Tako yang to dak angkar kamu kani. Karibu 100. Papa Elang 200. Woi, lah, pasuji ne ta pasule nuami. 100 bintalo. Benedita, sibu sikanto. Woi, lai pasusi tete. Lai dibenna dia bainenta solo dapo, pataku baine kulolu. Jadi ami anu baine, kalau mi summa-summa baine so dapo, kan ku bisa masumma dia laki lola. Hei. Woi, masura te dari palusa uwe ni so dapo. Woi, sene musara te jamai. Sene Remon jamai Mamuju. Tanur ko mika inde te to inde te mela sumang itu we ni so dapo. Ya. Sapona do, tara kami sumang itu baine na tolo 100 sapona do. 100 sapona do. Pentalun. Hei. 200 todong bala batu. 200 todong bala batu. Sule tama. Dedika. Tamur kami kana sumang itu, bene itu sudah apa? Magas te 200. Pentalun ini to, dapat kenal te. 200 pentalun. Alami. Ya memang na baine na aku malelo mo de' kuben. Mai la kuali pissan. Sapiri patena dua, Pung El sola Pung Elpano. To lan tarampak samai te dadu e, Sersan sola Pung Elin e. Do poste, tallu do. O beni ni dusun na beni riki. Yan, tapolio tu. Tae' nabela diangka' ke inde bang kon tiro-tiro ye. Tae' nabalukan tandukna. 100 to malela, pesa penduan pen. 100 to malela, ngene tae' mupe pentallu ni doke. 150 yana. Kamu te mena tangga mo bisi tua. 200 dia mai. 250 mai. 250 mo. 300. 350 pisa pira ben. Tamu ko mika. Tako ku kene kio ni mga sabu na ku nale ke. Mai tamu boyo mo pentallun. 350 to porian. Apa dolo la kipamale kikua tabe' lako to parengnge' lan te tondok sisola mintu' petulakna, tabe' lako kupuindo'na kupuambe'na lan te tondok la bu'tunna jomai pira-pira inan, tabe' lako majelis gereja sisola mintu' sangayo kalambu'na lan pengkaranganna Puang, tabe' lako to ma'parenta sisola mintu' aparatna. Sia kukua duka tabe' lako kita mintu' sola nasang te naluang te tarampak kamasussan. Apa dolo la kipamale te, kikua kami te pasambungan pudukna raka nai to matua, inde limbong, kona mitiro kama mai mangura pada dengki, na buda pa te to matua do. Denni mane sipatunna la dipadolo na kipaundimi kikua pakilalakan. Yo, to te malak pamale. Bung di mana? Lak pamale. To dolo buso bulan e. To dolo kobone. Yo, tabe', angkaran pi mibenni lako ke denni punai. To dolo lako mokonne. To parengnge'. Oh, beda pota to nengko yo. Oh, popirin de. To sumumba e. Bala lo tedongna anak to makakare ke to kaluku e. To mapalindatu e. To mapakene lono datu e. To sapa lompona padang e. Yo, to sapa lompona padang tu. To pakene burana uma e. Inda to. Tertu pakai di urang konan. Peni ti inda konan. Oh, denni na, yo, kukua na gento mo jo te. Iamo kukua pakilala na. Denmo kulettai nina. To mangaliuran e. Bunga bidete. Dari mi pasitapa-tapa jong. Patutungan bia e. Sarangka pande bassi. Dure makana to batan e. Yo. Iya tu, tae' na sembarang mantun alai. Kaya na lulako to bubun tu. Nda komi narere tongkona jo to bubun na, iya, sia komi na. To dolo tama sukkalua e. To parengena e. Tabe', ale, bas. Kalau tidak, pakai. To dolo ke tongkonan Basse. To parengena e. To dolo ke rini kila e. To parengena e. Pandita e. Pajong dolo. Ketua satu e. Ketua dua e. Ketua tiga e. Ketua empat e. Ketua lima e. Koster e. Sana kene. Sapung belo e. Sandona so batu e. Batu do. Batu. Batu. Sana uban e. Sapung sare. Sapung pipin e. Sapung lia e. Sana rian e. Sando sampe. Sando mukun e. Sana kerampe. Sapung selin e. Sana lolo e. Sana aron e. Sando borong e. Sana lelpi e. Sana remon e. Sana delle, sana delle. Guru. Sana opi to lambai. Kapala lembang e. Kapala dusun Limbung e. Iya, dah. Kapala dusun. Tidak apa? Depa. RT Patikale. RT Rante Bendulke. Kapala Tallang e. Kapala Tambun Tana e. Kapala Ria e. Kapala Tana e. Yo, ta. Yo. Sane Cama e. Sane Lion e. Sane Limbu e. Sane Jero le. Apa te? Sane Kembar e. Ya, te misa. Sane Abe. Ale, ale tu, ale. Sane Nura e. Sandona Tito e. Sandona Windi e. Sane Ima e. Kapala Tamuntana te e. Ale nasang iti Tito Tamuntana titi jong. Dona Windi. Ya te na pokoi. Sane Mire. Sabung Wendere. Demo. Kan. Sabung Memma e. Sola to pa ku pareng ini te. Perlu kopi de. Perlu kopi de to. Eh? Anu nenek doi. Oh. Kantor, kantor. Sane Aurel jong marente po e. Sane Rehan e. Dempa tau tau matu lihat ini tamu. Sane Meri e. Makanya sane Bet. Sane Betin e. Sando Lapu e. Sane Tando e. Dako, ya manina, te aku kilala na, aku kapakilala na. Ke to materi ke Katolik ke. Sane Kasotana e. Sane Pata e. Model e. Sane Nena Lerian e. Sane Kevin e. Sane Nena Laelo e. Iyo. Te penalambi ni atau paputa aku ni te ni. Ini dulu. Atur dulu. Sane Piner e. Sane Ilan e. Sane Bandi e. Sane Kalebu e. Sane Mula e. Tiga, dua, satu. Sane Nemaya e. Sapu Risa e. Sapu Sette. Sapu Pipi e. Sane Opi Tallang e. Sane Ongki e. Sapung Geo e. Sane Kiki Sauru e. Sane Adi e. Sandona Sarira e. Sane Saruran e. Yo, Po Saruran, Po Saruran titi. Tabe' angkai pi jong titi yo. Sane Adi jong titi. Apa? Bendera. Sapu Sandi e. Sane Boko e. Sane Bojes e. Sane Rusen e. Sapung Enni e. Sapa Pak Egi pe? Weh, ne Bojes titi sola ne Rusen titi. Ne Rusen. Sane Putri Laman Nanggala e. Oh, jo, jo, ya to. Napa ya dua to? Tete, ni na. Sipi e. Sapa e? Pong Arjun e. Pong Andre. Sando Ike. Sabu Popi e. Sane Noel e. Pito solo dito. Berkesan Noel. Yang bisa ditelok tanah. Sapung Pelu e. Sando na soi peno. To si ulu lo to. Sane Bunga e. Kepala sekolah SMP 1 e. Mamita kepala sekolah. Mamita kepala sekolah ini. Di situ. Sane Nober e. Sapung Ari e. Pong Andre. Sane Juan e. Pong Ariman e. Pong Arian e. Sapung El e. Na bam sau. Inde mulo ka pamal sau. Pungel. Alekani tu. Iya, mangka Ne' Remon ina. Sama Mama Otto e. Sana Dita e. Ana' Ne' Pandin e. Sapung Rua e. Sapung Semi e. Sapung Dado e. Pung Nada e. Wakil kepala sekolah lo mai SMP 1 e. Sapung Allen e. Saneri salama to lamba e. Pung Sopian e. Tabe', iyo. Tae'mo kukilalai. Siulu'na te to tungara do. Indo' misenganna to. Sando Suka lo mai to Kesan e. Pung Gosal e. Pung Lai e. Pung Mawar e. Pung Radi e. Pung Mira e. Mantari e. Pung Welen e. Pung Dina e. Pung Repli e. Pung Egal e. Dodel e. Pung Angel e. Pung Nesta e. Pung Sumalu e. Pung Nober e. Pung Nober to lamba. Pung Tasi e. Pung Rika e. Pung Titus e. Pung Rama e. Kita kutandai tunangan salama', pasti sini lako to. Bapak, mana Parlin? Sane Rike. Ne' Lebon e. Pung Tiara jo mai Bokin e. Iya, iya, iya. Pung Karlin e. Nda, baru kami tappa kan ate. Nda. No meti, tappu. ODP. Samure, samure, samure. Bro, kubangi pulona lako di.